Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu apoia orsamentu dolar 7.750 ba grupu empregu temporáriu 29, inklui grupu auto-empregu neen iha territóriu nasionál. Tersa-feira ne'e, SEFOPE selebra kontratu ho grupu empregu temporáriu no grupu auto-empregu husi munisípiu 12, inklui RAEOA, ne'ebé pasa iha avaliasaun Komisaun Nasionál Tékniku ba Avaliasaun Proposta 2025. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça informa, kada tinan SEFOPE apoia grupu auto-empregu no empregu temporáriu sira, liuliu ba joven dezempregu sira iha área rurais. No daudaun ne'e, númeru dezempregu iha rai-laran kontinua sa'e, entaun ho programa ida-ne'e, joven sira bele fó sira-nia kontribuisaun iha nivel aldeia no suku. Bom, hanesan ita-boot sira hatene katak kada tinan, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu apoiu grupu auto-empregu, no mós apoiu grupu empregu temporáriu. Ninia objetivu saida? Ninia objetivu maka hodi apoiu ita-nia joven foin-sa'e sira ne'ebé maka iha área rurais, sira ne'ebé maka la hetan empregu temporáriu. Entaun ho programa ida ne'ebé maka grupu auto-empregu ne'e, bele ajuda ita-nia joven sira ne'ebé maka dezempregu iha área rurais, hodi bele asesu ba iha empregu. Por ezemplu, sira mós bele fó kontribuisaun ba iha ita-nia suku, ita-nia aldeia. Ha'u foti ezemplu ida maka hanesan, por ezemplu, hanesan estrada. Kuandu, ou valeta kuak, kuandu estrada ne'ebé maka kuandu to'o ona tempu udan, hetan estragu husi udan, ou hetan valeta kuak sira ne'ebé maka entupidu. Entaun, fó difikuldade ba iha ita-nia transporte públiku sira hodi asesu. Entaun, husi programa ida-ne'e hodi bele ajuda fali ita-nia joven sira, sira ida sira halo dezenvolvimentu, servisu ba sira-nia suku, sira-nia aldeia, ida mós sira mós bele hetan asesu ba iha kustu insentivu ruma ba iha sira-nia vida loroloron. Iha ba ohin loron nian, ba iha apoiu ba iha grupu empregu temporáriu, ita iha 29, no mós adisionál ba iha grupu auto-empregu nian, ita iha neen. Portantu, benefisiáriu sira ne'ebé simu fundu ne'e espresa sentimentu kontente, no promete sira sei jere didi'ak osan ne'ebé governu oferese ba sira ne'e hodi hala'o negósiu sira. Sente, ha'u simu la'ós ina tuin governu karena naleok, BP naleok. Ne'e hai grupu. Ekam. Nenas, lemu. Bangkai es 21, 21,50 sen. 21 kuartu, 21, neen belas, neen belas. Neen belas Falcon, baik, Falcon. Neen belas 5 dolar, ya, ya. Ha'u leo pesan, 5 dolar, neen belas. Sira. Ha'u kontente ho programa husi SEFOPE ne'e, ne'e ajuda tebes ba ami-nia negósiu ki'ik sira. Entaun, 2.500. Ya. Ha'u komesa 2017 ya. Apoiu husi SEFOPE ne'e foin ka? Foin primeira vez. Loron boot ha'u sempre bolu hanesan viziñu sira ne'e ajuda, hanesan Natal, Tahun Baru, finados sira ne'e, ne'e ajuda halo, depois ha'u selu sira. Ha'u sente ida-ne'e, mungkin bele ba oin ne'e bele, rasa ema bele ajuda barak ita. Dosi bolu, pokoknya dosi, dosi segala dosi ne'e ha'u bele halo. Dosi kabin sira ne'e, dosi be, pokoknya cake, ho dosi-dosi sira jajanan pasar nian bele halo. Halo loroloron ka? Loroloron, dosi sira loroloron. Dosi tinan sira konforme. Dala ruma ha'u halo hela iha fatin, ha'u-nia fatin ne'e, depois balu presiza bele mai pesan, ami halo. Orsamentu ba programa ne'e rasik, ba tinan 2025 nian, hamutuk 200.000 resin, no osan ne'ebé ohin SEFOPE aloka ba grupu rua ne'e, ho montante dolar 7.750. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.